Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. I am blessed. Esaki ta e di dos video, parti dos, di e tema I am blessed. Den e promé parti nos a papia di papia bendishon i afirmá bendishon riba bo bida. Pues nos mester siña afirmá tur dia kon bendishoná nos ta. Mester bendishoná bo bida, bo hogar, bo famia, bo trabou, bo talentonan, bo hòbinan. Den video unu nos a afirmá kon bendishoná nos pareha ta, nos yunan, nos koleganan di trabou, nos finansasnan, nos hefe, nos mayornan, kas di famia, kon bendishoná tur e kosnan aki ta. Den e video aki nos ta sigui afirmá ku nos ta hende bendishoná. Kuminsá bisa, Mi ta un persona bendishoná. Mi hòbinan ta bendishoná. Mi ta usa mi talentonan pa bienestar di e komunidat aki. Mi ta un persona hopi bendishoná, pasobra mi ta bendishoná hopi hende rondó di mi. Mi talentonan, mi esfuersonan ta bendishoná. Kada trabou ku mi ta hasi ta bendishoná. Mi hòbinan, e klupnan ku mi ta den ta bendishoná. E miembronan ku ta den den e klupnan ku mi ta ta bendishoná. E gruponan ku mi ta den ta bendishoná. I menshoná kada un di e gruponan, ke men si bo ta den grupo kultural, grupo sosial, grupo di deporte, whatever ke grupo por ta, Bendishoná bo grupo. Yama na nòmber. Kada persona yama na su nòmber. Bendishoná nan. Bendishoná ta bisa bisa gewoon kualke persona ku ta den e grupo kon bendishoná e persona ta. E meta di e grupo ta bendishoná. Asina ei bo ta sigui bendishoná. Bendishoná e esfera den kua bo ta, bo ambiente. Bendishon'é. Amen. Bo tin e shete áreanan di bo bida. Mi tin un video trahá over di esaki, ku riba e shete áreanan di bo bida bo tin ku purba di traha pa asina nan por bira desaroyá i nan por bira útil i bo por usa henter e potenshal pa ku e áreanan aki i asina bo ta menshoná kada área tambe. Mi bida spiritual ta bendishoná, mi tin un bon relashon ku Dios, mi ta Mi tin un kontakto íntimo ku Dios. Mi ta kontentu ku Dios ta usa mi. Mi ta bendishoná. Ke men keda bendishoná, bendishoná i bendishoná. Bo kas i famia, bo hogar, bo trabou, bo finansasnan, bo hòbinan, talentonan, bo bida spiritual, bo bida físiko, bo mes, bo Kurpa, Bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Bendishon'é. Mi wowonan ta bendishoná, mi por wak. Mi oreanan ta bendishoná, mi por skucha. Mi boka ta bendishoná, mi por papia. Mi stèm ta bendishoná, e ta saka zonido. Mi kurpa ta bendishoná, mi por move. Ke men di bendishoná, keda bendishoná tur kos ku bo tin. Bendishoná tur sélulanan di bo kurpa, tur órganonan di bo kurpa, bendishoná nan. Bisa tambe, Mi ta stima bo, mi ta stima bo, mi ta stima bo kurason, mi ta stima bo barika, mi ta stima bo. Ke men bendishoná i bisa bo ta stima nan, pasobra kada un kos den e mundu aki ta un. De e lei di unidat. Tambe mi tin un video traha over di esaki ku bo por wak riba e YouTube channel. Ke men di nos tur ta un, nos tur ta konektá. Dikon? Pasobra nos tur a wòrdu kreá i formá segun imágen i semehansa di Dios. Esei ta hende, pero Dios a krea tambe tur otro kos riba e mundu aki. Ke men di den e mesun materia el a traha solo, luna, shelu, streanan, awa, laman, animalnan, mata i e hende. Ke men nos ta kreashon di Dios. Anto dor ku nos ta konektá asini, bo tin sentimentu, bo ta sinti, bo tin emoshon, bo ta sinti sierto vibrashonnan, sierto frekuenshanan, bo ta sinti sierto ambiente. Anto bo tin ku rekonosé e tipo di kosnan aki tambe. Sea bendishoná i keda den e amor di Dios.